Alon aphan chot ma pusi Diring Sub Centre along rat atum chini dunde pin pen doctor kajui Ajok Diring arat atum Manghuprong asonsi do Vosik Niphai trok surihini ra inquiry ke tham mani inquiry trok number Duarbagori Constituency Angkang Diring Sub Centre along doctor rat atum aphan parju jepin pen kajui Ajok Diring arat atum kamanghuprong kacheman Laso Sub Centre ke Govertment atum si nangpi iglo lapen aprang prang adoctor atum ke mesen lo sitame non labangso doctor abang ke rat atum aphan than thipin pen se kat hujui lo lasi Diring arat atum ke non ke manghuprong asonsi mandat lo athema non ke barla apor nangle lo kisu kyun eta do po lasinili tum kiduk arat apot jong se so that pulote akahe loke chepon thekte lasi KAAC Medical I EM Surya Rongphar lapen local MSc mate EM Richard Tokbi aphanta chuning report non amat prabjin pen ladak Diring arlu along kidu a sub center along doctor aphan nang toy ikserak nangpo athe Diring arat atum pen chuning report prabjin pen doctor nang toy paprap serak asonte busi hawar arat atum pen chuning rip news text report time news tipu Kardom pini Vosik Niphai trok pini dangni tum Diring under Duarbagori Contituency ke parlo Diring puling Angkang made dak Diring hawar aparman pini kecengsi herang kia bitung alang litum hantame akeru pilo alang litum dang litum kachopha pona ting penang home report la sejasemet pini karbyang longarat han nilitum karbyang longar lo kechari tum hani tum kapachini kang tungbang ke lahelo je kachuni kang tungbang ke lahelo pini dang litum Diring Angkang along karbyang long pen Angkang hona jok sarkar pen Angkang hon jok labang so sub center mate si kichilang avar saya ahem nang kim lo nang kim pen penang ana ningkan lason si damlu tami pening abang lason nonin tum asap so kasik sak bang lo non napor dak nilitum long kidunang ji doctor mate si kilang ahem phu alang li kopi pen koson pen ne aning ki olo ne mante koson ne dak nilitum along pen katju lo las labang so ki katju ajok non nilitum rada tum kisung abang la lo athenon barla por kisu la pen pregjam awor kisu lason do las labang so kisu nilitum tong sikot pen kunani akhilo hospital mate akhilo ni tunge jipon ji phana warsai ve lasi jase mera dak duwai mu mate bj hong seleni ebong lason ke enji phan dak a hubida do la so hubida pen joy ke joy wan phan pini ni tum bang ke kasik sakla lo lasi prabjin pen ni tum ladak karbyang long kachari bom non KACC autonomous council abitung atum phan lapen ampartame EM mate las kopilo Medical EM ake hai Surya Rongphar phanstame alang li phantame chuning rilo prabjin pen non kedam tanga doctor matle pachi wangji la pen abitunga tumphan la pen ampartame EM matelas kopilo Medical EM ake hai Surya Rongphar phanstame alang li phantame chuning rilo prabjin pen non kedam tanga doctor matle pachi wangji la pen akaprega doctor le pawangji putame ni tum prabjin pen akhenang solo la dak doctor bangke atheni li tum la dak doctor jong sa avi pute akapre kilang ji phan bangke achang savi mata avar sai vi apostila prabjin pen la bangso doctor nangka humri ji phan bangke ni tum rat hoi pen chuning rilo la hello pini ni tum rat pen ka chuning ri ponalam thebangke